Ia, viia le Atua i lenei afiafi. Ia, faatalofa atu ia te oe e suafa manumalo o Iesu Keriso i lenei afiafi. Ia, afai e maua kalama po ua e matamata mai lenei afiafi. Ia, faamanuia atu le Atua ia te oe, ia te oe le suafa manumalo o Iesu Keriso i lenei afiafi. Ia, e muamua ona faatalofa atu i le paia ma le mamalu i o tatou atunuu. Ia, faatalofa atu i susuga i faafeagaiga, feoi o le Talalelei ia Iesu Keriso, i susuga i faafeagaiga, ia mo latou faletua i lenei afiafi. Ia, faamanuia atu ma faatalofa atu le polokalama o le Jesus is the Answer ia te oe i lenei afiafi. Ia, le gata i lea faapea tinā ma tamā matutua o si o tatou atunuu o lo o fai pea le faiva o le nuu tapuai ma le nofo tatalo mo tatou a o tatou alo i faiva i lea aso ma lea aso. Ia, i feau ma galuega a o lea ia faatalofa atu le polokalama ma nai ou tamā matutua o si o tatou atunuu. Ia, o lo o papaaao i Samoa, ia le gata i nei, le gata i lea faapea le lalolagi atoa. Lenei atunuu ua matou i ai i Amerika nei, ia le gata i lea o Niu Sila, Ausetalia, o Hawaii, se mea lava o lo o outou maua mai lenei polokalame. Ia, faamanuia atu le Atua ia te outou i lenei afiafi. Ia, e fiafia le agaga ma olioli foi le loto ona ua maua foi lenei avanoa taua ua faapena ona alu atu ai le tatou polokalama i lenei afiafi i luga o le i luga o le ea i lenei afiafi. Faafetai i le Atua i lona agalelei ma lona alofa i le ola ma le malosi o lo o maua pea i lea aso ma lea aso. Faafetai i le Atua o lo o maua pea e oe le malosi e le gata o le ola, aua e talitonu le agaga, ana leai le Atua lea tatou te auauna, se manu e tatou te le feiloai i lenei aso, se manu foi tatou tou te le toe vaai mai ia te au. Ae faafetai i le Atua i lona agalelei ma lona alofa, ia, o lo o maua pea e oe ma au le malosi i lea aso ma lea aso. Ia, faafetai foi i le Atua i lenei vaiaso. E a mai le vaiaso? E a mai lou vaiaso? Talitonu ia o lo o manuia uma outou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, e faafetai foi i le Atua. Ia, tetele foi lava nai mea tutupu foi i lenei vaiaso. Ia, o au ia ma lou aiga i lenei vaiaso, ia, gasolo lelei lava mea uma. Faafetai ai i le Atua o lo o maua pea e lenei aiga le olioli ma le fiafia i lenei vaiaso ona o le agalelei o le Atua. Ia, faafetai foi i le Atua ona e leai se isi o matou o maua i le mai, o lo o maua pea le malosi e usu ai i lea taeao ma lea taeao, ia, i feau ma galuega. Ia, aua o atunuu nei tatou te nonofo ai, ia, a le aunoa ma lau galue i lau galuega, a le aunoa ma le galuega, ia, e talitonu e le mafai ona maua sau fale, le mafai ona maua sau taavale, le mafai ona maua se mea e te ai ai i lenei atunuu. O lea la e faafetai ai ma ave le viiga i le Atua, ia, ona o lea e maua le malosi, maua le malosi, ia, maua foi faamanuiaga a le Atua i aso uma o le olaga. E i ai taimi tatou te e tatou te o o lava ae faagalo le Atua. Tele o taimi ua fai o tatou loto, tele o taimi ua tatou le manatua le Atua, le manatua Iesu. E oo foi ia au, e i ai taimi ua alu alu lava te i lava ua galo na fai se tatalo faafetai. Ia, ae aua ne i galo, pe tatou te pau pe tatou te faaletonu, aua ne i galo tatalo pea. Maua sau taimi avanoa tatalo i le Atua. Ave le viiga ma le faafetai i le Atua. Ia, i lea aso ma lea aso, se o tatou lea tatou te ola i le lalolagi, lalo le lalolagi lenei. Ia, e i ai taimi e tatou te vaivai ai, e i ai taimi e tatou te malolosi ai. Ae a oo mai la taimi e tatou te vaivai, aua ne i galo ona toe tatou faamalolosi. Aua ne i o tatou vaivai ma tatou faatuutuu ai lava, ia, ae galo ai le Atua. O le viiga e faafoi i le Atua i lenei afiafi. Ia, faafetai i le Atua ona o mea silisili na fai e le Atua i lenei afiafi. Ia, faafetai foi i le Atua, ia, ona si o tatou atunuu i Samoa, pei ona tatou iloa uma le mea o lo o tupu i le Malo o Samoa. Faafetai i le Atua sa i ai lona agaga, sa faaalia lona agaga i totonu o le fono o le Palemene i Samoa. Sa leai se mea na tupu, i faafetai i le Atua ona o lo o vaaia pea le Agaga Paia ma le ma le i ai o le Atua i totonu o si o tatou atunuu, i e foi ua fai ma taitai o totonu o tatou atunuu i Samoa. Le gata foi i lea, ia, si tatou Malo i Tutuila, faafetai foi i le Atua, ia, o lo o gasolosolo lelei lava mea uma i le faigamalo fou lea ua i ai nei. Ia, e le gata i lea, faapea le Malo nei o Amerika, o lo o tatou nofo ma tatou alaala i, faafetai i le Atua ona ua maua le tatou Peresetene fou, o le part 2 lea ua alu, ua na malo ka malo Trump le part 1. Oo loa le isi ia, malolo ia pe faaauau le part 2, ia faafetai i le Atua ia ona ua faapena ua toe tu mai foi le isi faigamalo fou, le susuga ia Donald Trump. Ia tatalo i le Atua ina ia faapena ona manuia lenei atunuu ua tatou alaala i ai, ua tatou alaala ai, e le gata i lea, o atunuu foi o lo o outou nonofo ai ma papaaao ai, ia faamanuia le Atua. Tatalo i le Atua ina ia faapena ona sagalemu uma mea uma, aua o le vaitaimi lenei, ia, o vaitaimi faigata, ua amata ona sii nisi malo i isi malo, tatou te tatalo i le Atua ia, ia faapena ona faaloaloa pea ona aao i luga o atunuu o lo o tatou nofo ai. E le gata i lea, faapea o tatou atunuu i Samoa, i Tutuila ia ma Samoa, ia faapena ona i ai le agalelei o le Atua ia puipui ma faamanuia i o tatou tagatanuu. Ia, o le viiga lena ma le faafetai i le Atua. Talitonu ia, o lo o manuia uma outou i lenei afiafi. Ia, faamanuia atu le polokalama ma faatalofa atu le polokalama ia te oe lea o lo o maimoa mai lenei aso. Ia, e talitonu ia o le taimi o tatou polokalama ia ua fai lava sina tuai i le 9. Ia, ua pei o le taimi lava lea ua atofaina ae fai ai le tatou polokalama i le Aso Tofi. Ia, e talitonu foi e tele o e ua malolo, tele foi o e ua faalogologo, ae faafetai. Faafetai i lou matamata mai, faafetai i lou taliaga o lenei polokalama i totonu o lou fale, totonu o lou maota, e le gata i lea o totonu o lou fale faigaluega, pe afai ua e maua mai ai lenei polokalama a o e faigaluega, ia faapena ona faamanuia le Atua ia te oe, foai ia te oe le malosi aua feagai ma galuega i lenei afiafi, pe afai o lo o e faalogologo mai ma e maimoa mai i totonu o fale faigaluega. Le gata i lea, totonu o lau taavale, afai o lo o e faalogologo mai i luga o le polokalama i totonu o lau taavale, ia ave faalelei lau taavale, aua soona alu, ave fuafua, faaeteete, aua foi soona masau tele lau alu ne i te i ua tupu se faalavelave i luga o auala. Ia lea, ia, tatalo atu le polokalama ina ia faapena ona puipui oe e le Atua i luga o auala televave, pe afai o lena e te faigaluega i luga o auala, e le gata i lea pe ua e agai foi i le fale, ia ia faapena ona faatasi atu le Atua ia te oe. Le gata i lea o tatou aiga uma o lo o maua mai lenei polokalama i totonu o lou fale, faamanuia tele le Atua ia te outou. Faafetai le taliaina o lenei polokalama i totonu o lau living room, tou te maimoa mai ai. Ia, e le o au a o le agaga o le upu o le Atua, e faapena ona tatou faasoa ai ma talai atu le talalelei ia Iesu Keriso. Ia, ae faafetai i le Atua, ia, ua faaavanoa e faapena ona e mafuta mai tatou polokalama. Ia, ae le tele naua se faamatalaga, ia, se i fai le tatou le matou manaoga, le manaoga o si o matou Ekalesia, lea ua tuuina atu i luga i le polokalama i lenei afiafi. Ae vaai i luga o le screen, ia, o lena e alu atu uma lava information. Ia, aua foi le manaoga o si o matou Ekalesia. O le matou Ekalesia nei, ia, o Mati le aso 30, ia, o le matou aso mulimuli lena i le falesa o lo o fai tapuai o le matou Ekalesia i lenei vaitau. Ona foi ua faapena ona faatau e tasi foi o Ekalesia, ko lea le lotoa atoa lea, ia, ma le fale o lo o matou tapuai ai. Ia, o lea la o lo o tausiue se matou falesa fou, po o se matou fale faatau e fai ai no e fai ai matou tapuaiga i le Atua. O lea la o le manaoga si o matou Ekalesia, ia, i sau donation i luga i aua foi manaoga si o matou Ekalesia. Ia, ae fia loto fesoasoani, ia, ae fia lafo, ia, pule lava oe. E le tauanauina, ae fia fai meaalofa, pe te fia fesoasoani foi i si o matou Ekalesia aua se matou fale tapuai, ia, viia le Atua. Talitonu o le a faamanuia le Atua ia te oe ma lou aiga. Ia, e le gata i lea o lau galuega. E a foi, e aua foi ne i i ai ni o tatou mafaufauga foi na e aua o le tele foi na o mea ua ta vaai ai foi tele i luga o polokalama ma mea faapena, ua faapea ua suetupe Ekalesia ma mea ua tigaina. O le ala lena o lea ua ou fai atu ai, e le fosi, e le tauanauina. Afai o le a le finagalo o le Atua, ua galue atu le agaga o le Atua ia te oe, fai lena, e le tauanauina. Ae pe tau ona ou sau ma ou faailoa atu i luga i lou polokalama le manaoga o si o matou Ekalesia. A o le matou Ekalesia, o lo o faia le matou pledge, o lo o faia le pledge o le matou Ekalesia. A o lau fia fesoasoani i si o matou Ekalesia, e te sau ai e foi na le avatu le manaoga o si o matou Ekalesia i luga o le polokalama. Pe a e fia fesoasoani, ia, e le tuua ai. Ia, a o le pei o le flyer lena, ia, o le matou pledge, na la i ai le Venmo ma le Zelle ma le Cash App, e fai lava e tau scan le, ia, e pule lava oe, pei ona ou fai atu e le tauanauina, ae pei ona faailoa atu, ia, o lea e fai le pledge o le matou Ekalesia. Talitonu e faamanuia e faamanuia e le Atua le tagata e galue faamaoni, e alofa i le Atua ma lona galuega, aua ne i faia ona o se manaoga, ia faia ona o le alofa i le Atua ma lona finagalo. O lea ia, e pei ona fai atu, ia, o lau fesoasoani foi lena si matou Ekalesia, o lau sau e tuuina atu i luga o le polokalama le matou manaoga. Ia, ae viia le Atua i mea uma na te faia. Ia, o le faasilasilaga puupuu lena. Ia, ou te a foi, ou te fia faailoa atu foi. Pei ona ou faailoa atu se taimi muamua, se taimi ua sola po o se aso ua sola. A i ai se tasi e fia sau i luga o le polokalama e fia auai i luga o le polokalama le e talai le agalelei ma le alofa o le Atua. Pe se mea foi ua fai e le Atua i lona olaga, ae te silafia a o se molimau taua ma se o molimau lelei e te iloa e laa suia i se olaga o se tagata. Ia, o lo o avanoa le polokalama i te sau ai luma. A, na i luga o le screen lau telefoni, a, lou numera, ngai lalo le mea nga lea alu ifo, ngai lou numera ia. E vili mai ai, ia ona send atu lea o le link, ia ona ta talanoa ai la. Ia, ma fai ai lau molimau, ia ma talai le talalelei ia Iesu Keriso. A. Talitonu foi, ia, o le tatou polokalama i lenei afiafi e le umi. A, e le umi le tatou polokalama i lenei afiafi. Ona o tulaga ona ua leva foi le afiafi. Ia, ae o le a le upu ua la tatou talatalanoa ai? Ia, a fai mai lava le agaga, a, o le a le umi e umi ai le tatou polokalama? Ia, o le umi lava lena. Ia, ae a foi, e le i amatagaina la le tatou polokalama, le tatou faasoa i lenei afiafi. Ia, se i ao ona ave le tatou tatalo i le Atua ina ia faapena ona faamanuia mai i le upu o le a tatou faasoa i lenei afiafi, ma ia faapena ona ai le mana o lona Agaga Paia, ia aua foi le talaiga foi o le suafa o Iesu Keriso i luga o le tatou polokalama po o luga o tupega faiilagi i lenei afiafi. Viia oe le Atua lo matou Tama, faafetai Iesu Keriso, faafetai Agaga Paia lo matou fesoasoani, la ou sauni le Alii e faapena ona faasoa i lau upu i luga o lau tupega faiilagi po o luga o lau polokalama i lenei afiafi. Faamanuia i e o le a matamata mai le Alii e, maimoa mai le Alii e i luga o lau polokalama i lenei afiafi i lau upu. Tatalo atu i lau Agaga Paia ina ia faapena ona alu atu lou upu ma le mana o lau afio i o latou loto ma o latou finagalo, ina ia faapena ona ola lau upu le Alii e i o latou olaga ma o latou ola. Afai foi le Alii e o le a suia se olaga po o le a talia lau afio i lenei afiafi, tatalo atu i le agaga o lau afio, faapena ona e faauu ma e faamanuia ia te i latou i lau upu, ia a o le viiga e faafoi i lau afio le Alii e. Tatalo atu foi i lau afio Tama ia aua ne i ai se agaga leaga e taumafai e faasalavei lau upu le Alii e i lenei afiafi. Tatalo atu ina ia faapena ona i ai le faauuga o lau fanau i latou faalogo le Alii e, ia ma talia o lau upu le Alii e. Tatalo atu i lau afio, iu lenei afiafi, iu lau upu ma le manuia, ia o le viiga faafoi atu ia te oe ona Iesu. Amene. Ia, viia le Atua. A. Ia, faatalofa atu le tuafafine ia Lisa. Lisa, ia, faafetai Lisa, faafetai le maimoa mai i lenei afiafi. A, ia, faafetai foi le share le tatou polokalama, faamolemole ua galo a galo fai atu a faamolemole le tatou a tatou paaga po o le tatou mata afai ua e ua e maimoa i lenei afiafi, faamolemole share le tatou polokalama faamolemole i luga o le Facebook ae le gata i lea o le YouTube a o lo o live o lo o le live le tatou polokalama i luga o le Facebook ma le YouTube i le the same time a. So faamolemole a e faapai o lo e matamata i luga o le YouTube faamolemole subscribe le kakou channel faamolemole share le kakou YouTube faamolemole a o le o le tele o lau subscribe a tele o lau share ia e fesoasoani ai foi i la i le polokalama a ia aua o le mea moi lava ia o le polokalama lenei ia o lo o o faia lava e lenei aiga a, ia a o le aoga o lou subscribe a, ia e fesoasoani ai foi e maua ai new equipment for the faalelei atili ai le tatou polokalama a. O lea ia faamolemole afai ua e matamata mai i luga i le e a foi i le YouTube, faamolemole subscribe le tatou YouTube pe share ma share le tatou YouTube faamolemole ma lou ava ma lou faaaloalo. Faamanuia le Atua ia te oe. E leai se faigata, I don't cost anything, pau lava lou mea na lou oomi a le button, pau lava. Ia e le gata i lea o le luga o le tatou Facebook, faamolemole share le tatou polokalame i luga o le tatou Facebook faamolemole. Ia mo i latou uma o lo o matamata mai i luga i le YouTube, e iloa, the only time I know you're watching on YouTube pe a e comment, ia pei la o le uso ia, ia si ou uso ia Toe Toe, viia le Atua, faamanuia le Atua ia te oe, thank you for tuning in uso. A o le Facebook la, e iloa e au tagata i luga o le Facebook, e tagata ia e matamata mai. A o le luga la o le tatou YouTube, e iloa oe o na e te matamata ona ua e comment. So faamolemole, afai ua e matamata mai i luga o le YouTube, subscribe tatou YouTube, ia ma comment mai faamolemole. Ia, viia le Atua. Ia o le taimi nei, ia o le a tatou o loa i le tatou faasoa i lenei afiafi. Ia, o le tatou faasoa i lenei afiafi, e le tele ia o taimi e tutupu ai mea i o tatou olaga. Tele o taimi e tatou te feita ai, tele o taimi ua tatou le alolofa ai, tele o taimi ua tatou le faamaoni i le Atua ma lona valaauina o i tatou. Ou te talitonu, o le ola auauna i le Atua, e le faigofie. Amen. E le faigofie le ola auauna i le Atua. A o lou faatuatua ma lou matau i le Atua, ai lou faamaoni i le Atua. Amen. O le uiga o lau tala, o le ola o Iesu, it's not easy. Aua e tele ia o mea e tatau ona tatou ola ai. E tatau ona tatou fai. E ai tatou ma tagata ua taua o fanau a le Atua. Amen. O lea la e i ai se manatu i lenei afiafi e faapea, alofa atu i e ita mai pe agaleaga mai ia te oe. Amen. Ia, ua tatou silafia, pei ona ou fai atu, o le ola auauna ia Iesu Keriso e le faigofie. Amen. E pei o le alu o Iesu i luga o le satauro, e le i faigofie. Amen. Afai e te fia ola mo Iesu, e tatau ia te oe ma au, le tagata faaolaina, ona tatou alolofa atu i e e feita ma fetuu ma faifai mai ia te oe. Amen. Pei ona ou fai atu, o le ola auauna mo le Atua e le faigofie. Amen. A o lou naunau ma lou faamaoni ma lou faatuatua i le Atua ma lou loto atoa ma lou agaga atoa ma le salamo moni i luma o le Atua, o lena e iloa ai oe o le tagata ua mauaa ma ua mausali lou auauna i le Atua. Amen. E i ai taimi e oo mai ai puapuaga, e i ai taimi e tatou te pauu ai. Ae ia aua ne i o tatou faavaivai ai. Amen. Afai e tatou te pau, afai ua e pau atu, koe kū mai luga, kū kafikafi koe ka moe. Ah. So le tatou autua, po le fai mai, alofa atu i e ita mai. Oe lea tagata Kerisiano, ia e alofa atu i tagata o lo o faifai mai iā oe. Alofa atu i tagata ua fai oe mo latou fili. Alofa atu i tagata o lo o inosiaina oe. Alofa i tagata o lo o alu ma fai au tala. A? Alofa i lou uso e oo mai i le taimi nei o lo o e le o faamagaloina oe. Alofa i si au uo sa i ai se mea matuia sa fai ia te oe. Alofa pea ai. Faamagalo a. O le alofa o Iesu, tele ia o mea tagata na fai iā Iesu. A, i le taimi la a alu ai Iesu i luga o le satauro. A, tele ia o mea tagata na fai ai. A, ae sa alofa pea Iesu Keriso. God will still love us. O le alofa la lena e tatau ia te oe ma ona tatou alolofa ai. E ui lava ina faigata, e ui lava e leai ma se isi o tatou e mafaia ona faia, but a avea loa oe ma tagata Kerisiano ua e talia Iesu e avea mo ou Alii ma ou Faaola, ua tatau ia te oe ona e faia. Amen. O lea lea. La a maua la le tatou tusi o le a maua mai ai se tatou faasoa i lenei afi la a tatou talatalanoa ai. Ia, e maua mai lea i le Luka o lona mataupu e 6. O Luka o lona mataupu e 6 a o lona fuaiupu e 27 seia oo i le 36. A Luka e 6 fuaiupu e 27 seia oo i le 36. Ia, o lea la ua faitauina. E uma loa ona faitau, ia, ona tatou talatalanoa ai loa laia i le fuaiupu le fuaiupu ia ua tatou fai ma tatou tusi faitau i lenei afiafi. Fai mai, ou te fai atu ia te outou, o e faalogo mai, ia alofa atu i e o fai outou mo latou fili. Ia agalelei atu i e ita mai ia te outou. Ia outou faamanuia atu i e fetuu mai ia te outou. Ia outou tatalo foi mo e tuaifua mai ia te outou. O le po ia te oe i le tasi alafau, inā liliu atu i ai le tasi, o le, oi le tasi. O le ave ese lou ofu tele, aua e te toe vaoia atu foi lou ofu tino. 30. Inā avatu ia i tagata uma o e ole mai ia te oe, o le fao i au mea, aua e te toe aamiina atu. Pe ona outou loto i tagata, ona ia latou faia ia te outou, ia faapea lava ona outou faia ia i latou. Amen. 32. Pe afai tou te alolofa atu i e alolofa mai ia te outou, pe se a ea se faafetai ia te outou i lea mea? Auā ua alolofa atu e agasala i e alolofa mai ia te i latou. 33. Pe afai foi tou te agalelei atu i e agalelei mai ia te outou, se a ea se faafetai ia te outou i lea mea? Auā ua faia lea lava mea e ua agasala. Pe afai tou avatu tupe i e nonō mai, ma outou faamoemoe i ai e toe maua mai ai, se a ea se faafetai ia te outou i lea mea? Auā e avatu e tagata agasala tupe e nonoina e tagata agasala, ina ia latou maua mai sona faatusa. 35. Peitai, o outou, ia o outou, peitai, ia outou alolofa atu i e o fai outou mo latou fili, ma ia agalelei atu, ma ia avatu tupe e nonoina, aua le faamoemoe i se mea e tasi, aumai e aumai, e tele ai lo outou taui. E avea foi outou ma fanau a le Silisili Ese, auā o ia le agamalū i e agavale, atoa ma e amioleaga. O lenei, ia mutimutivale lo outou alofa, pei ona alofa mutimutivale o lo outou Tama. Viia le Atua, a vaaia i ai le faigata. Tele o nei mea ua uma ona faaga faitau atu, e leai ma se isi tatou e te, a, tatou te 100% ai. E oo foi ia o mea uma lea ua, a, lea na, lea na faitau, lea na maua mai le faitau lea, e leai ma se nei mea o mea ua ou 100% ai. Tala ma le moni lena. A. O Iesu e Jessica Sifu. Thank you, Jessica. Viia le Atua. A. Ua le mea moʻi ia, au te talitonu foʻi, o nae foʻi e te noka lona mataupu e ono, a o lona fuaiupu e 27 seia oo i le 36, a, 36. A e tanu e faitau uma le mea atoa le pei ona ou faitau. E ou te talitonu, e leai foi ma se isi ia outou e 100% ai i mea ia. A, o tala ma le moni ia na. E i taimi e oo, ke roa, e i taimi e oo mai le ika ia te au. E i ai foi le taimi e oo ai le ita ia te oe. A, po o le a la fai mai e te alofa iā Iesu, po o le a fai mai o tatou o tagata o le fanau o le Atua, e i ai lava le taimi e tatou te feita ai, matuai galo lava le alofa. Amen. Afai e sou uso se mea sesē iā te oe, a, afai e, a, a po e sou uso po sau o sou gutu, a, a faapea ua alu atu ma toai paha le po i lou gutu, e te koe nofo ma koe tuu mai le isi ou gutu. E o le mea moʻi e fai le tafetauiga, a, a, o le mea moʻi ia. There is no one in this world who's gonna be stand there and let somebody hit you without not doing anything. You see, ua tou manu, ua tou iloa mai le mea lea tou taumafai atu ai. Ah, o le ola auauna i le Atua, it is not easy. Po o le a le tatou auauna i le Atua ma le faamaoni, e i ai lava le taimi e tatou te paʻū ai. A o lenā taimi e te paʻū ai, ia avea lenā mea ua paʻū ai oe, ia fai ma se lesona iā te oe. You have, whatever fails you, whatever it fails you, let that be a lesson to you to learn from it. A, ona e toe tulaʻi la. Ia, e le fai mai la le fuaiupu e 27 a. O le mea muamua na e fai mai, ia alofa atu i e fai outou mo latou fili. Ma le mea lona lua, ia agalelei atu i e ita mai iā te outou. Amen. O le mea muamua, ia e alofa atu i lou fili, ma ia e agalelei atu i e e ita mai ia te oe. O uiga, o le tagata lea e faia sooa oe, e tatau ona e tatau ona e alofa ai. Ah. O le tagata foi lea e faia sooa oe, e tatau ona e agalelei ai. Ah. Lona uiga, afai e i ai sou mea sese ia te au, ah, afai e te ika pe i ai se mea e te ika ia au, e tatau ia au tagata faaolaina ona ou alofa pea ia te oe, pe e te ika mai ia te au. Ah, a o au o le tagata ua avea au ma tagata ua talia Iesu, ma savali i ala o Iesu. Ah, pe e te ika mai la ia te au, e tatau pea ia te au ona ou alofa ia te oe. Ah, e tatau foi la ia te au ona ou agalelei atu ia te se mea e nila ai lau fesoasoani, e tatau ai ia te au tagata faaolaina ona ou agalelei atu pea ia te oe. O le fesili, can we do that? Ah. E tatou te mafaia ona faia le alofa lea. Alofa atu i lou fili. Ua fai lou fili ma faatigā ia te oe. Ua fai lou fili ma mea e leaga ai lou aiga. Ua fai lou fili ma mea ua afeafe ai lou aiga. Ae alofa pea ai. Agalelei ai pea. O le fesili, e tatou te mafaia ona faatino le lea? O lena ia te oe lau tali, o lo o ia te au tali. O le alofa lena o Iesu. O le alofa lena o Iesu. A avea tatou ma fanau o le Atua, e tatau ona tatou maua le alofa lea. I know it is not easy. Ou te talitonu e lē faigofie. A o lou alofa i tua, ma e mataʻu i le Atua, o lena e fesoasoani mai ai le Agaga Paia o le Atua ia te, e te mafai ai ona e faatino le alofa lea. Amen. Ia aua le mea moʻi, e lē faigofie. E lē faigofie lou alofa ma lou agalelei atu pea i le tagata ua ah, fai latou mo latou Lona uiga, o a mea le fili e fai mai ia te oe, ia e onosai. Ia e onosai. Alofa agalelei ai pea. O e feita mai ia te oe, ia e agalelei i ai. Tatalo pea mo i latou. Amen. E te iloa, o le alofa lea, a e faatinoa le alofa lea, po o le a le oa o tagata e faifai oe, po o le a le feitai mai o tagata i te oe, there's gonna be a time God gonna send them to you for your help. E i ai le taimi e tuu e fetalai e musumusu atu ai le Atua i tagata lea, ma toe auina mai ai e le Atua tagata nei ia te oe, ina ua latou moomia lou fesoasoani. O lena e iloa ai loa le mamalu o le Atua ia te oe. Ona o lea, a foi o tagata nei, o lea e faifai ia te oe, e feita ia te oe, a ua toe iu mea ia te oe i le taimi e latou te puapuaga ai. Aisea le mea ua toe o mai ia te oe? Ona foi o na ia te oe le alofa. La ia te oe le alofa tunoa na mai e le Atua e te alofa atu ai i tagata. O ai la a le sau ia te oe, pe afai e vaai mai, e fiu e tui mai oe i upu, e fiu e tui mai oe i tala, e fiu e faamatagā mai oe, ae la e latou te vaai mai atu lava, o lo o susulu atu pea ma vaai atu pea le agaga o le Atua i lou olaga ma mea ua latou faapea atu ai, o lo o ola le agaga o le Atua i le tagata lea. Amen. O ai la a le toe, o ai la a le sau ia te oe fesoasoani? O le manaia lenā o le alofa o le Atua. A, o e sa faifai mai ia te oe, e toe iu mai lava ia te oe i se taimi. A. Ia, sau la i le i outou faamanuia atu i e fetuu mai ia oe, ia te outou. I outou tatalo foi mo e tuuaia fua mai ia te oe. Pe vaai le kē. O le mea muamua o le fili, o le mea lona lua le agalelei atu i tagata ua ita mai ia te oe. Ia lea ua sau, ia e faamanuia atu i e fetuu ia te oe. Ah, tatalo mo e tuuaina fua oe. O le fesili, aisea? Aisea mea ua, why? O tagata nei o lea e fetuunga mai oe. O tagata nei o lea, le fai mai e fetuu, ma koe, koe tuuaia sese oe. A la e fai mai ea, la e fai mai, faamanuia i ai, ma toe tatalo mo i latou o lo o tuuaia oe. Amen. So le fesili, why are we gonna pray for them? Oh. Ese a, oh. O le alofa lenā o le Atua. O le alofa lenā o Iesu ia te oe ma. Ah. Pei ona ou fai atu, o le ola auauna i le Atua, e le tatau ia te oe ona e sau gala e te e te taʻaloʻalo ai ma e faatemeteme ai. No, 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 no. When you come serve God, you better be ready. Ah, ia e sauniuni. A e sau e ave lou ola ma e sau e galue i le galuega a le Atua. Ia e iloa, ia e mafai ona e tetee le fili. Ia e mafai ona e tau le taua faaleagaga. Ia e faamaoni i le Atua. Ah, ia e tatalo i le Atua i aso uma e fesoasoani ia te oe ona o puapuaga ma mafatiaga e oo mai. O mafatiaga la ia. Ah, o le fetuu mai o tagata ia te oe. Koe tuuaiga sese oe i se mea. A la e fai mai ea, faamanuia i ai, toe tatalo mo i latou. O le alofa lenā o Iesu. O le alofa lenā o Iesu i tagata, ia te oe ma. Afai la e tatou te auauna iā Iesu, afai ua tatou talia Iesu, e tatau foi la ia tatou ona tatou talia tagata o lo o ola i le agasala. Alofa i ai, faamanuia i ai, tatalo mo i latou, ae aua le faia tala o tagata. Amen. O nisi lea mea ua tuai ai ona o mai tagata o le lalolagi i totonu o le faaolataga. Ah, ona o tatou. Instead of preaching the gospel of Jesus, a ua fai tala. Ua manatu a tatou o na o tatou na ma Iesu. Leai faamolemole. O Iesu mo oe, o Iesu mo a'u, o Iesu mo lale, Eva ifo i o, O Iesu mo oe le le eva ifo le papia, o Iesu mo oe le le alu se lotu i se Aso Sa, o oe o Iesu le le talitonu i se Iesu, o oe o Iesu le fai atu ae le faalogo. Is Jesus is for everybody. O le aoga la lenā e tatou te omai ai, e talai le finagalo o Iesu, ina ia faapena ona malama oo atu le malamalama i uso o tuafafine, o tinā, o tamā o lo o leiloloa pea i le lalolagi ona o le fili ma le tiapolo ma ona mea pepelo ua faatosina ai o latou tagata. So o lea la e fai mai Iesu, a, fai mai, alofa, alofa i lau fili, agalelei e ita mai iā te oe, faamanuia i e fetuu mai iā te oe, ma ea tatalo foi mo e tuaifua mai iā te outou mo tatou. O le isi lea mea, we have to really be careful as Christian. Afai e fetuu mai e tagata tatou, faamolemole, ia aua ne e toe fetuua tagata na. Amen? Ke iloa oe, o isi taimi sole e oso le momomo o le alofa i lou loto. Ah. Ona o mea ia e tutupu mai i tatou Malo i Samoa. Ah. Ia, ua avea le polokiki ma mea ua feigaʻi ai tagata o Samoa, ah. Tagata Samoa i loo i nei sa i Amerika, Niu Sila, Australia, ma tagata foi i Samoa. A o le mea e faanoanoa ai lou loto, oi sole. O isi taimi a ka makamaka ka faalogologo foi gale i tapega faiilagi, ah, se i fekuu, se i fekuu la e, oi sole. Pe se kauvaga fekuu la e fai i luga o tapega faiilagi i luga o, ah. Ke le o fai atu foi gale ke o poiniga a fai atu. Talofa e. Ah. Talofa e ua avea a nei mea o polokiki ma mea ua le iloa ai ona fai le mea sao. Ua le iloa ai upu e tatau ona fai. Tole a fekuu mai nei, ua ka faalogo atu i laka tino pe magiki foi. Faamolemole, o lou agasala tele ana i luma o le Atua pe a e fetuua se tagata. Po o le a lou ika i fea? Ah, po o le a lou ika i fea? Aua ne i e fetuua se tagata. Amen. Faamolemole. We need to stop that in the name of Jesus. Ua tatau ia te outou ona tuu le mea lena o le fetuu o tagata. Aua e uma le polokiki uma. Ah. Nga o lea o tagata nei saofafai mai totonu o le Palemene. Ia, ae nofonofo atu outou i fafo. Nga mafatia ai lea o aiga. Ah, tupu ai lea o faaletonu o tagata i aiga i fekuu ia ua fai. Nga tupu ai lea le faaletonu. O lea, Samoa, faamolemole. Ah, o tatou o tagata kerisiano. Ah, pe eseese o tatou lotu, eseese lotu na tatou feola ai, a o tatou o tagata o Samoa, all Samoan people are all Christian. E iloa uma e tagata Samoa le Atua. Ah, o lea, faamolemole. Please, e le o se mea lelei lou fetuu i tagata. Amen. O lea, e tatau ia i tatou ona tatou alolofa. Ah, alolofa, ah, fai mai faamanuia i e fetuu mai ia te oe. A le tala lea, tala Iesu, faamanuia, ah, mai Paulo, faamanuia. Faamanuia i e lo o fetuu mai ia te oe. Faamanuia i lou uso o lo o fetuu mai ia te oe. Ae aua e toe tanu e toe fetuu. Amen. E tatau ona e faamanuia i ai. Ah, tatalo mo lenā tagata e fetuua oe. Amen. Ia. Ma e alofa i e o lo o tuuaia oe i mea e te iloa e le o e le e le o e faia. Ah. Le fai mai, i outou tatalo foi mo e tuuaia fua ia te oe. No. Saulo ai le fai mai, o le po ia te oe i le tasi alafau, ina liliu atu i ai le tasi. Amen. Ia. Tama faigata la tama lea a. O le o le tama pito sili la ona faigata le tama lea. A, ma le mea o le sau a le tagata po oe. Koe liliu le isi alafau koe po a. A. Tusa o le uiga o le tala lea. A, le uiga o le mea lea. A po mai, faaleagaga. A, faaleagaga. A. Tusa o le po faaleagaga e le o le po faaletino. Pe kuaʻi mai i tagata oe, pe sau ai se tagata pomu mai oe i se mea matuia, aua ne i e toe taumafai e toe taumasui atu. A. Se a fai mai koe, a, koe u atu ai le isi kua. A, a tui mai oe koe tui e, a, koe ku ai ma le isi alafau. Ka pingi solo oe, a. Ua isi taimi, a oo ina kui e, o tagata na e tou te feoai, e toe kuikui e tama na oe. A. Tusa na e tou te feoai, na e ka pingi solo e le aualii na oe. Amen. So lea, you gotta be careful. A. Vaai lou siosiomaga, vaai po o lelei lou siosiomaga. Ae vaai atu e faaletonu lou siosiomaga, sui. Amen. Sui lou siosiomaga. Amen. Ia. Ia. Fai mai, ia, a i ai se isi e maomia, a o le isi alofa faigata lea, a. A i ai se isi o lo o moomia lau fesoasoani, a, aua ne i faatua, faatuoina, faatuaoina lou, lou alofa. Amen. Aua ne i e faatuaoia lou alofa i se tagata. Aua ne i e alofa atu tau ao tagata e te iloa. A, aua foi ne i e alofa atu i se tagata e te iloa e toe maua mai ai ni mea a, ia te oe. E aumai ia te oe. You have to have a pure, pure love for people. Ah. Ua le fai mai, afai e te alofa atu, afai e te alolofa atu i e alolofa mai. O le a se manuia e maua mai ia te oe? Ha? O le a se manuia e maua mai ia te oe? Afai e te alofa atu i tagata na e alofa mai ia te oe. O le a se manuia e te maua? Ha? Afai foi tou te agalelei atu i e agalelei mai. Ha? Afai foi tou te faatagaina atu ni aitalafu, tau lava o i latou o e e, e mafai ona toe totogiina mai. O le a se manuia e te maua mai? Ah, o le a se manuia e te maua mai ai? Pe afai na o tagata ia e te iloa. Ah, pe afai na o tagata ia e te iloa e, e toe mafai e oe ona toe maua mai, afai e sau, ah, malo Natu, malo uso, malo le soifua manuia i lau susuga le faifeau. Ah, alofa atu Natu, tai atu tune in mai. Ah, afai la faitaitaiga, ah, si ou uso la lea ua sau totonu, ah, si ou uso Natu. Afai la o lau te iloa, a, lau te iloa o Natu, o se tagata mau mea, a, o se tagata foi e tele ni ona mea, a, o se tagata foi ou te iloa a ou avatua ai se mea ae toe aumai. A. O le a la le aoga, o le a sa'u manuia e maua mai ai? A. O le a se manuia mai le Atua e aumai ia te a'u i le mea lea? Ae a sau se tagata foi lena le e le taualoa, se tagata foi na le e le o e le o e le e maualalo, e le a e le seasea, ae sau ia te au se aitalafu, ae ou te le avea ai se mea. Oh. O lona uiga, ua ou alofa faapito. Tusa o le mea moi ia, se e maua lou manuia i tagata o lo o maomia lou fesoasoani aunoa ma lou toe manao e maua mai se mea. O le alofa lena o na e fia vaai ai le Atua. O le alofa lena o le tagata ua alofa i le Atua. O le alofa lena o le tagata e faamaoni i le Atua. O le alofa lena o le tagata ua mata'u i le Atua ma fai le finagalo o le Atua. O le tagata ua avea Iesu e avea ma Alii ma Faaola. O Iesu e, o le tagata na maliu i luga o sataua ona o le alofa ia te oe ina ia magalo ou tatou agasala. E faapena foi la le alofa o le tagata i le tagata o lo o moomia fesoasoani aunoa ma se taui. Amen. E aunoa ma se taui. Fai mai le Mataio. Te atu a le Mataio faamolemole. I lou tusi. Te atu le Mataio e 7. Ah. Mataio 7 a lona fuaiupu e 9. Fuaiupu e 9 na i le 12 a. E fai mai Paulo. Fai mai, o ai foi se tagata o outou pe a ole mai lona atalii i se areto, na te ave ea ia te ia se maa. Amen. A o le, oi, a ole mai foi i se i'a, na te ave ea ia te ia se gata. A. 10. A oi 11. A o lenei, o outou e leaga, afai ua iloa e outou ona avatu o mea lelei ma a outou fanau, e lē sili ea ona foaina mai e lo outou Tamā o i le lagi o mea lelei i e ole atu ai ia te ia. 12. O mea uma foi tou te loto i ai, ia faia e tagata ia te outou, ia faapea lava ona outou faia ia te i latou, auā o le Tulafono lea ma le au perofeta. Ua e vaai la au ia. Ah. Tusa o lau alolofa i lau fanau. Ah. E tatau foi la iā oe ona e alofa ah, i tagata fanau o ou uo, fanau o ou uso, alofa foi i se tagata. Ah. Afai e, e fai e te manao e alofa mai tagata iā te oe. E tatau foi la iā te oe ona faaali lou alofa i tagata. Aua na o le tatau, aua na o lou alofa i tagata e te iloa, e te iloa e maua mai ai ou faamanuiaga. Ae te le alofa i tagata e le maua mai ai ou faamanuiaga. O lou alofa faapito lena. E le o oe o se atalii po o se afafine a le Atua pe afai e te alofa faapena. Ia tatau ia te oe ona tutusa lou alofa i tagata a mau mea ma tagata e te iloa e maua ai ou faamanuiaga ma tagata e te iloa e le maua mai ai ni ou faamanuiaga. Ia tatau ia te oe ona tutusa le faiga o lou alofa. A le fai mai e, A fai mai, a fai mai sou atalii ia te oe se mea, oh, e te ave, a pe mai ia oe te, le fai mai, pe fia mai. O le mai i se ia, na te ave ia te ia se gata. Ah. Le fai mai, a manao sou atalii i se avetu, e te ave ai se maa. Talitonu e leai. Ah. Pei ona e alofa i lau whanau, e tatau foi a oe ona e alofa faapena i whanau o isi tagata. Amen. E tutusa lelei lava lou alofa i lau whanau, ma lou alofa i whanau o isi tagata, ma le alofa mai o le Atua ia te oe ma au, ma whanau, ma lau whanau. E le aoga ia i tatou, ona fai mai o tatou tatou te alolofa i le Atua, ae na o tagata e te iloa ma tagata e te alofa ai, ma e agalelei ai, e te alofa ai, ae te le alolofa ma e agalelei i isi tagata. No, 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 no. E le faapena. E le faapena le alofa o Iesu ia te oe ma au. O le alofa o Iesu e faalauaitele i tagata uma. Tagata uma o le lalolagi. Pe mauoa, pe mativa, pe le, a, pe le maumea, pe maumea, e tutusa le alofa o le Atua ia te oe ma au. Leai ma se eseesega. So e ao la ia i tatou ona tatou faamaoni i le Atua. E ao ia i tatou ona tatou alolofa atu i e e matitiva. Aua ne i faatuaoia o tatou alofa. A tatou alolofa i le Atua, e tatau foi la ia i tatou ona tatou alofa i tagata e pei o le alofa mai o Iesu Keriso ia te oe ma au. Amen. Fai mai le Mataio e 5, fai mai le Mataio e 5 na e fai mai faipule. Mai afai tou te alolofa atu tau o e alolofa mai ia te outou. O le a la se taui tou te maua? O le a la se taui e kākou ke maua? E le maua e kākou se taui. Ngā la e silafia lelei ia e le Alii. O ngā e faakuaʻoi lou alofa. Amen. Fai mai le Matai, le fuaiupu e 42 le Mataio ana e 5, fai mai, foai atu mea ua tagi mai ai se tagata ia te oe, ma aua e te mata, oi, ma aua e te mataʻu i tagata ua fai aitalafu mai ia te oe. Amen. O le isi lea mea tele o tatou, e happen foi ia au, lau tala moni ia. E i le taimi e sau ai se tagata ia te au e aitalafu le tupe. E aitalafu mai se tupe ia te au. Ou te le avea ai le tupe. Ona o le a? Ona o lea ua ou mafaufau i le tulaga o le tagata. O la ou te iloa le mea la a alu ai e faaaoga ai le tupe. Le isi lea mea ia tatou, a e fia manuia, a e alu e ave se tupe i se tagata pe aitalafu mai e ave se tupe. Mea muamua, aua ne i e toe mafaufau e toe maua mai lau taui. Aua ne i e toe mafaufau ia te toe totogi mai lau tupe. E lua, aua ne i e faatonuina le tagata lea ua ave ai lau tupe i le mea e faaaoga ai le tupe. O le taimi ia e pai ai le tagata lena i le tupe, lona lima i le tupe, it's not yours no more. O le mea o le mea ou te fia e i le Aso Sa sa uma ai le matou e faamatala atu lava le story malie lea. E i le Aso Sa, I think was 2 weeks or 3 weeks ago. Ia, na uma loa le matou lotu i le Aso Sa. Ia, o matou mai loa laia o au lou toalua ma lou afafine. Ia, matou mai loa afe i le faleaiga e faatau le matou meaai e mai ai i le matou fale. Ia, ua uma nei la ona oka matou meaai. Matou savavali mai loa i fafo. O la e la i ai isi fefine na e, o la e aisi mai i lou toalua ma lou afafine i se tupe a. Ia, o la la ou te savali mai tua, ua faatupetupe mai lava lou savali, a la la ua tali atu lau lau afine, e leai se tupe a. A o le tagata, e te iloa atu lava o le, o le fafine e ofu lelei, ofu, o le tulaga e te iloa atu lava o se, o si fafine pei e faaaoga fualaau faasaina a. Ia, ou sau loa fai atu i le matou aiga, aumai sau cash mai. A, ave i sau cash ma le matou aiga i. Ia, la tuu atu la, la la ua savali mai au kisa. La tuu atu la e lou toalua le le cash i le lima o le fafine. Ae alu atu loa ma lou afine fai ma le aoaiga a lau teine lea. Ua fai le faatonuga i le mea na faaaoga e faaaoga ai le tupe ua na omai fafo. Ae fai mai tala le fafine, aumai se pe se pe se ma pe se la tupe se i faatau ai sana orange chicken i le faleaiga lea le Penta lea na matou ai. Ia la la ua ave ai, ae alu atu loa ma lou afafine fai sao lava. Fai mai lou afafine, you better go get your orange chicken. Don't go buy anything else. Don't go buy drugs. Just go, te loa, ou savali atu lava. Na ou savali atu lava, fai, fai lau afafine savali mai le taavale. Ah. Ia, savali mai o matou ese ma le taavale, ia, na ou tanu loa. O la e sao le motive a lou afafine, ah, ona o le alofa ia aua ne i, ah, ia aua ne i faaaogasese le tupe, ah, tusa o la e sao lana motive, ah, la e malamalama lona mafaufau. Ah. Ia, a ona u fai ai i totonu o le taavale, o fai si ou afafine, ae toe avea se tupe i se tagata. Aua ne i e faatonuina le tagata i le mea e faaaoga ai le tupe. Tusa lava po o lau tupe, a e faatonuina le tagata i le mea e faaaoga ai le tupe, might as well don't give them the money. A, a ave le tupe i le tagata, a, na le ave, o le taimi ae pai ai le tagata i le tupe, pule le tagata i le mea e fai ai le tupe. Ae pau le mea, o lo o silafia mai e le Atua lou loto alofa. A, lea ua e faia le loto alofa ua ave lau tupe e faamanuia ai le tagata lea. A, so po o le a la le mea le tagata lea e fai i lau tupe, aua e te popole ai. A, po o le a le tagata lena i le mea e fai ai. A o lou ua fiafia le Atua ua vaai mai ia te oe, ua e faia se mea lelei mo le isi tagata. Ia, na malamalama ai loa i ina si ou afafine. Ua matou omai lava laia ma matou ea o faamalamalama atu, baby, next time when you give somebody a money, the money, if they ask for money, don't worry what they use for, just give them the money. Okay? Just give them the money. But they know, but God knows your heart. God knows that you did something good for somebody. Amen. So o lea, so e tatau la ia tatou ona mafola o tatou lima. Ah, aua ne i o tatou, aua le mea moi ia, a tatou, a tatou avea se tupe se tagata, aemaise lava nai tagata ia e nofo i le auala, aua e tele o le isi, o le isi foi taimi e alu alu lava, e i ai le taimi na, e i ai le taimi na ma o ai ma le matou aiga, na ma o ai, e i ai le mea na ma o ai, e i ai la le ma exit o le freeway, e i ai la le homeless na, na tu ai i ina i le auala. Ah, ia, a ou vaai atu i le tagata, sole, o se tagata matuai le aoga ona ave ai se tupe o le matuai, ah, ai ke loa, ua ou alu lava pei ua ese au faalogoga i lena taimi, ah, ia, o faapea, o le aisea foi le mea lea o le a ave ai, ah. Ia, o lea, ia, pei ona ou fai atu, e i ai le taimi e tatou te, ah, e i ai le taimi e tatou te paʻū ai, e i ai taimi e tatou te le faia ai le mea e tatau ona fai. Ah, ah, ia, ae pau le mea, ia avea ma mea e aoai ai oe, ma aoai ai ma au, ah, faatonu ai oe, ma faatonu ai ma au. Amen. Ia, toeitiiti lava uma a fai mai loa tatou faamalosi ia. Fai mai le Teuteronome 15, a o lona fuaiupu e 8 ma le 10. Ah, fuaiupu e 8 ona oso lea i luga i le 10. Fai mai, A ia e matuā faamafola atu ou lima ia te ia, ma e matuā avatu lava i ai o mea e tusa ma lona mativa, ua mativa ai o ia. Amen. 10. E te matuā avatu lava iā te ia, a ua foʻi, oi, auā foʻi, oi, aua foʻi le avatu iā te ia ma le tigā o lou loto. Aua, mai, mai, aua foʻi le avatu iā te ia ma le tigā o lou loto, auā ona o lenei mea e faamauina ai oe e le Alii lou Atua i au galuega uma, ma mea uma lava e faamanuia ai oe e le Alii lou Atua i au galuega uma, ma mea uma lava e tago ai ou lima. Amen. A le fai mai Deuteronome, oh, vai matuai mafola atu lou lima, a. A sau se tagata foi gale o la e matuai moomia lou fesoasoani. A, pe te i ua e alu atu i se aso, a, ae sau se tagata se faamolemole, a, ua ou moomia se fesoasoani. Te matuai mafola i ai lou lima, a, aua le aua na le avea na o sina mea. Ua le fai mai, ia matuā mafola atu ai lou lima, ia iā te ia, ma e matuā avatu lava i ai o mea i e tusa ma lona mativa, ua mativa ai o ia. Tusa o le a la le mea o le tagata le le moomia, po o le a le tupe, po o le a le tele o le tupe. Tusa le taimi nei lea ua e makamaka mai faapea sole, lea foi ua fai mai le alii lea, lea lou uiga a ou alu atu foi nei la taeao a ou vaai i se homeless a leai se 200 lou uiga e ave atoa. A, tatou le matamata mai, a, pei ona ou fai atu, a, pei ona ou fai atu, le manaoga si o matou ekalesia, a, le manaoga si o matou ekalesia se fale tapuai, a, se fale tapuai matou te tapuai. O lea e faia e moomia i lou fesoasoani. A la ua fai mai le, a, tatou upu lenei, a ia matuā mafola atu lou lima iā te ia, ma ia matuā avatu ai o mea e tusa ma lona mativa, ua mativa ai o ia. Afai o lea te matamata mai lenei afiafi, o lea te vaai atu i luga o le screen o na e alu atu ai information, a, o lea e alu atu ai le matou, a, lea e alu atu ai le si o matou manaoga, si o matou ekalesia, a, lea e fai mai, e fai mai, ia matuai mafola ou lima i luga le Venmo, luga le Zelle ma le Cash App, ma le Cash App lenei afiafi. Hallelujah, in the name of Jesus. Amen. Ah, afai ua galue atu le agaga o le Atua ia te oe, alolofa i e o lo o moomia le fesoasoani. Amen. Aua foi ne i e mafaufau faapea, a, o lea tagata e seasea fesoasoani mai ia te au. O lea tagata e tele lava o taimi ou te aisi atu ai, ou te fai atu ai se mea e le taitai lava fesoasoani mai. A, pe le fesoasoani mai ia te oe i le taimi na moomia e oe fesoasoani, pe e le alofa pea. A, auā a e le alofa i lona uiga ua e taumasui. A, ua e taumasui. Ua toe momotu lava e oe ou faamanuiaga. Amen. Ua e toe momotu lava e oe ou faamanuiaga. O lea, alofa. Ia tatou maua le alofa fegalegaleai. Lofa le tasi i le tasi. Amen. Fai mai laia o le Luka. Fai mai loa laia o le Luka e faauma ai ma le tatou faamalosi. Ne fai mai, o lenei, ia mutimutivale lo outou alofa pei ona alofa mutimuti vale o lo outou Tamā. Amen. Ua ala ai ona fai mai, o le tele o lou alofa atu i tagata, a, o mea uma e, faa, e tanu i ai ou lima, e faamanuia ai le Atua. Amen. Afai ua alu atu le Agaga Paia o le Atua ia te oe, ua tatau ia te oe ona e faamanuia ia, ia, i le polokalama o le Jesus is the Answer, aua ne i galo ia te oe, o lo o silasila le Atua ia te oe, o lo o silasila le Atua i lau foai, o lo o silasila le Atua i le mamao o lou loto. O mea uma e tanu ai ou lima, e faamanuia ai le Atua. O lea, o lenei ia mutimuti vale lo outou alofa, pei ona alofa mutimuti vale le Atua ia te oe ma a'u. In the name of Jesus, amen, amen. Viia oe le Atua lo matou Tamā i lenei afiafi. Faafetai Tamā i lau upu, faafetai i lau upu faauuina i lenei afiafi, ua matou faasoa ai ma talatalanoa i lenei afiafi. Faamanuia i aiga, o uso, o tama, o tinā, o fanau, o lo o maua le taimi e maimoa mai ai i luga o lau polokalama ma faalogologo i lau upu, faamanuia ia i latou, manuia i o latou aiga, alofa ia te i latou, faamanuia i o latou loto, ina ia faapena ona galue ai le mana o lau afio, ina ia faapena ona faamalamalama atili i o latou finagalo ma o latou loto, le taua o lou alofa le Alii e, sa e faasino mai ia i matou, sa e maliu ai i luga o le sataro le Alii e. E ao ia i matou le Alii e ona matou alolofa atu i e o lo o fai matou ma o latou fili, ia mafai ona matou agalelei atu i e ua ita mai ia i matou le Alii e. Lea Tamā, faafetai i lenei afiafi i lau upu, faamanuia i ou tagata le Alii e i lenei afiafi. Faafoi ia te oe le viiga le Alii e, nei seia oo lava i le faavavau ona Iesu. Amene ma amene. Ia viia le Atua i lenei afiafi. Ia talitonu ia, tele se faamanuiaga a le Atua ia te oe i lenei afiafi. Ia i lona upu. Ia o se upu folafola lena i lenei afiafi mo oe mo lenei po, ina ia faapena ona fai ma luitau ia i tatou i lo tatou ola auauna i le Atua. E tatau ia i tatou ona tatou alolofa i e ua feita mai ia i tatou. Aua o le alofa lena o Iesu. E alofa Iesu so o se tagata. Po o ituaiga tu, le a se ituaiga olaga o lo e ola ai, e alofa ai Iesu ia te oe ma au. Ia aua ne i galo, o le Atua, o Iesu, o le ala i le ola e faavavau. Talia Iesu e avea ma ou alii ma ou faaola, ma e auauna faamaoni i le Atua. Ia talitonu ia o le tatou polokalama lena i lenei afiafi. Faafetai tele lo tatou paaga o lo o maimoa mai pea i lea aso ma lea aso. Faamanuia le Atua ia te outou. Faamanuia foi i e o le a toe o le a maua se avanoa e toe matamata ai i le tatou video i lenei afiafi. Ia faamanuia tele le Atua i lau faalogo. Ia faamolemole aua ne i galo a le tatou YouTube, faamolemole subscribe to our channel please. So e faiga le every time I go live e e e e no e e e laku iā oe le faailoilo a you're gonna receive a notification to let you know that our live is on, and it help us when you subscribe our channel and share our channel, it help our channel e faiga le e maua ai foi fesoasoani aua equipment o le tatou faaleleiina ai atili le tatou polokalama. Ia e le gata i lea, i luga o le tatou Facebook, faamolemole share le tatou polokalama, like, comment on. Ae faafetai tele lava le Atua i lenei afiafi. Faafetai i le faatasi mai i luga o le tatou polokalama i lenei po. Faamanuia tele le Atua i aso o totoe o lenei vaiaso. Toe ao taeao le aso faigaluega i tatou i nei i Amerika, ia ona tatou tuvae loa laia le weekend. Ia, ae talitonu o taeao le weekend i o i Australia, o Niu Sila, o Samoa. Ia, ae o mea lelei uma, viia le Atua, faafetai i le Atua i lenei afiafi, faafoi lava le viiga ma le faafetai i le Atua, ia o le upu matagofie ma le upu faauuina i lenei afiafi. Ia, ae avea ia lenei taimi, ia, e faamanuia atu ai ma faatalofa atu ai le polokalama o le Jesus is the Answer i le boss o le polokalama, i le afafine po o le tuafafine ia Fina. Hi Fina, God bless you. We missed you. May God bless you, Fina. Maua pea oe le ma le malosi i lea aso ma lea aso. Faamanuia tele le Atua ia te oe le boss o le tatou polokalama i lenei afiafi. We see you Sunday. We love you, Fina. Ia, o le tatou polokalama lea i lenei afiafi, toe tatou polokalama i le Aso Toonai. Ia, e i ai le tuatuagia foi o lenei aiga i le Aso Toonai. Ae e iloa, se uma atu e faailoa atu le aso Faraile, ia, le tatou polokalama i le Aso Toonai, po o le mea e taunuu le tatou polokalama, ia, ona o nisi foi o tuatuagia o lenei aiga, ia, o le a faapena faailoga sili tatou polokalama i le Aso Toonai. Ae tatalo i le Atua ina ia faapena ona aumai se tali, ia, se fuafuaga foi, po o se aikia foi e fai ai le tatou polokalama i le Aso Toonai. Ia, ona o le Aso Toonai nei, ia, o le aso fanau o si ou afafine. Ia, o lea o le e pisi ai le maua ma le tinā. Ia, pei o outou silafia, na o le toatolu lava si o matou aiga. Ia, e toatasi lea na sau lava koe alu, lea ua alu i luga i le lagi, o la e tafafao mai Iesu i le taimi lenei. Ia, o lea, ia, e tasi lava si ma tama, ia, o lea la ma o e celebrate lona aso fanau le Aso Toonai, aua o le Aso Toonai e pau tonu ai lava lona aso fanau. Mea lea e lelei ai le mea o le ti o le o le fanau a. Ia aua e alu uma ai lava, ua matuai laki lava lou afafine pe ua matua lava la, ia, ona e toatasi lava si o ma alo a, so lea, ia faamalilie ia a, ia ae talitonu, ia, e ta te faailoa atu ai i le Aso Toonai, oi i le Aso Faraile, le tatou polokalama i le Aso Toonai, ae faailoga sili le tatou polokalama i le Aso Toonai. O lea, ia, tatalo, manatua lenei aiga, ia te au tama, ia, ma le toalua ma le afine i outou talosaga. Faafetai foi i lo outou nofo tatalo mo au ma si ou aiga. Ia, e le faigofie, e le faigofie le faiga o le tatou polokalama. Ia, ae o le tatalo lava i le Atua, ia aumai pea le malosi, aua e tatau lava ona faaalu pea le tatou polokalama, aua o le valaauina lenei a le Atua ia au ma lou toalua ma lou afafine, o le talai o le upu talalelei a Iesu Keriso i luga o tega failangi. O lea, manatua lau polokalama i lau tatalo faamolemole, e gata i lea o au ma lou aiga, aua le faafoega o lo tatou polokalama. Pei ona ou fai atu, e le taofia ae fia join le tonu o le tatou le talaiga o le upu a le Atua i luga o le polokalama. Let me know, o lea i luga lau numera, kala se i toe tuu atu i luga le numera. Ia, o lou numera nga le, na e alu ifo i lalo. Yeah, if you wanna come on our program or, you know, faasoa i le upu a le Alii, let me know, vili mai au, ia, ta talanoa laia ma logo ma faailoa atu iā oe Tulafono o le polokalama, a, pe a e fia faasoa i luga o le tatou polokalama. A i ai foi ni o faasalalauga po o ni faailoa mai, let me know, a, aua le taofia lena fuafuaga, a mo le fesoasoani atu ia te oe ae fia auai i luga o le tatou polokalama e sau molimau pe te fia faasoa i le upu a le Alii i luga o le tatou polokalama, let me know. Lau numera na o lau telefoni o le 650-290-2433. Le tatou numera lena. Ia, o le tatou polokalama lena lenei afiafi, ia viia le Atua, faamanuia tele le Atua ia te outou i lenei afiafi. Ia, ia faapena ona puipui outou e le Atua i totonu o outou maota, e le gata i lea o luga o auala i lenei afiafi. Ia, o lo o outou auauna lenei, lenei afiafi, faamanuia tele le Atua. God bless. In the name of Jesus. Amen. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way.